Laengz zingh oc. Mv dauh gorx naaiv maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, ninh aengx daaih caux jienv yie mbuo nyei i hmuangv. Mv dauh naaiv gorx luoqc nyei m'sieqv dorn fai? O, da'nyeic hnyangx Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, ninh mbuo i hmuangv naaiv oc. I hmuangv naaiv. Daaih longx aqv, longx hnaangx aeqv. Zaang daaih, njiec ndiev hietv jienv wuom nyei haic. Zorqv yie buangh mbuo mienh muoz doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo naaiv norm jiu-baang se yiem naaiv Việt Nam deic-bung se duqv ih hnoi aengx duqv daaih yiem naaiv 27, 12 hlaax 27 naaiv duqv zoux leiz-baaix ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh Ziouv Yesu yietc baamh gen cuotv seix weic mbuo zuiz-mienh, fiqv mbuo nyei zuiz, yienx jauv dorh jauv mbuo mingh Tin-Hungh nyei guoqv. Ih hnoi yie mbuo duqv houx Yesu cuotv seix nyei zipv. Laengz zingh yietc dauh baeqv, meih yie mv gorngv meih nyei mbuox mv baac zuqv jienv maaih norm ziangh hoc yie mbuo oix gorngv mbuox meih nyei mbuox cuotv. Baeqv mbuo, juoh mbuo, meih mbuo maaih hnyouv weic ih hnoi yie mbuo corng jienv naaiv deix liuh bun yie mbuo daaih yie mbuo duqv nyanc longx aanx. Naaiv maaih deix coqv hoqc daaih zoux leiz-baaix ih hnoi yie mbuo jiez gorn. Ih hnoi muonz yie mbuo zoux leiz-baaix muonz. Ih hnoi yie mbuo aengx jiex zoux nduov wuov, za'gengh zoux wuov go nyei yiem ih hnoi. Gorngv mbenc hnaangx nyanc nor haic wuov. Naaiv deix yietc zungv se mbuo nyei dieh dangx haic, yie mbuo nyanc hnaangx. Gu'nyuoz se hnangv nor, ziux deix bun mbuo mangc, daaih mbuo buatc camv. Naaiv Hà Giang nyei mienh muoz jiu-baang doic aac. Naaiv Hà Giang nyei nduov wuov sieqv dorn zorng nyei zorng-zuqv hnangv nor oc mienh muoz. Wuov dauh yietc zeiz nyei wuov, ninh mbuo norm dorngx nyei zorng daaih hnangv nor. Naaiv loz-hnoi saengv nyei zorng daaih zueiz nitv jienv naaiv hnangv nor. Wuov dauh yaac Hà Giang saengv nyei. O, kouv gormx mbuo oc, ih ndorm la'kuqv daaih ziux. O, baeqv aac mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo mv duqv gapv zunv, yie mbuo gapv zunv daaih hnangv nor naaiv gengh haiz jangx gorx meih mbuo loh. Naaiv mbuo nyei maaih buonc mbuo nyei zingh nyeic naaiv, nor mbenc daaih ndui-ndui nyei naaiv oc. Zoux gong nyei mienh nyei naaiv, zungv naaiv zoux naaiv. Ih ndorm yie daaih la'kuqv daaih ziux bun mbuo mangc ninh mbuo, mbuo aengx daaih dauh dungz lorqc. O, ninh mbuo maaiz dungz daaih daaih yie, mv daaih ziux yie hiuv nyei lorqc, mv baac yie daaih la'kuqv mv daaih hnangv. Naaiv zanc ninh mbuo gaatv orv, gaatv daaih naaiv hnangv nor daaih bieqc nyanc bieqc zouv naaiv. Deix dungz orv gaatv daaih. Maengx dungz haan wuonh daaih an jienv maengx wuov. Deix jai nyei orv. Ih hnyangx naaiv yie mbuo zoux ga'lengc nyungc yietc gau hnyangx nor, yie mbuo mv hnangv nor maaiz dungz orv hnangv. Hnyangx ninh mbuo ganh maaiz daaih daix nor, ih ndorm yie daaih mv ziux. Hnangv oc, laengz zingh dangh yie aengx ziux deix yie mbuo nyanc hnaangx, ziux deix borqv jienv bun mbuo mangc oc. Naaiv deix se jai nyei orv. Deix naaiv haaix nyungc? Orv jaiv. Dungz orv, dungz orv jaiv. An jienv funx haaix daaih ninh mbuo cauv. Zanc ninh mbuo i dauh naaiv buang naaiv, hnangv nor buang jienv, zorqv deix yie zeiz mbuoqc daaih hnangv nor buang jienv. Dangh ga'naaiv mbung. Mbuo naaic jai nyei orv naaic wuonh zuoqc daaih fai mv gaengh? Mv baac hnangv jangx mv zuoqc nor, siqv deix nyei ni. Naaiv kungx mv deix zuoqc hnangv oc. Deix naaiv ih hnyangx ninh mbuo ga'lengc zoux daaih nyanc. Daaih ziux deix borqv jienv bun mbuo mangc oc. Naaiv yietc zungv zoux gong nyei mienh oc. Ziux deix ninh mbuo hiaangv zoux gong nyei mienh bun mbuo mangc. Zoux kouv gauh loh jaiv mun haic lorh. Kouv lorqc, naaiv mbuo mbenc naaiv kouv lorqc. Mbenc naaiv daaih kouv haic, yie yietc gau yie zoux nqoi daaih jaiv mun zuotc baav naaic guaix i buon hnoi zungv longx oc. Gaatv orv naaiv jaiv mun haic oc. Mbuo naaiv mv hnangv ninh mbuo nor zoux dieh hlang an jienv ga'ndiev ndau, mbuo nor ndoqv jienv haav nor ninh jaiv mun. Mbenc nzoih dieh lamh nyanc hnaangx loh. Yesu cuotv seix zipv zoux baac leiz-baaix. Mbenc nzoih dieh aqv, lamh deix nyanc aqv. Hitv naaiv ziouc dimv lengh deix loh. Naaiv camv zungv dieh nyei. Ziux deix mbuo naaiv lai hnaangx bun mbuo mangc. Liuz hnaangx, naaiv mbuo zouv daaih fai zaang? Naaiv hnaangx aeqv, zaang daaih. Aeqv, njiec ndiev hietv jienv wuom nyei haic. Hietv jienv ga'naaiv, dangv jienv bun, mv bun wuom faaux guaix, mv bun nduov wuov hnaangx njiec ga'ndiev. An jienv naaic zaang daaih. Naaiv maaih deix mienh muoz ninh mbuo buatc mbuo longc caeng, ninh mbuo laaic duqv zouv yietc caeng hnangv nor, naaic hnangv nor zouv duqv zuoqc nor. O, zaang daaih, hnangv nor zaang daaih kuv haic oc. Mangc gaax kuv haic oc. Maaih dauh, maaih deix domh mienh caux jienv. Ih hnyangx naaiv mbuo zuqc maaih nduov wuov domh mienh caux jienv oc. Laengz zingh oc. Mv dauh gorx naaiv maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Ninh aengx daaih caux jienv yie mbuo nyei. I hmuangv mv dauh naaiv gorx luoqc nyei m'sieqv dorn fai? O, da'nyeic hnyangx Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo sienx Tin-Hungh naaiv. Ninh mbuo i hmuangv naaiv oc. I hmuangv naaiv. Daaih longx aqv, longx aqv, longx aqv. Laengz zingh Ziouv camv haic. Naaiv ih hnyangx ninh mbuo ga'lengc zoux nyungc. Wuov fin-saeng naaiv, nanv diqv dien buoz gaax naaiv mv bengh buatc jiex mv bueix. Naaiv mbenc jienv nyanc aqv. Naaiv dungz orv, dungz orv jaic gaatv daaih cauv, wuov deix orv junc. Naaiv mbungv, naaiv deix jai nyei orv. Hnaangx camv zungv dieh nyei. Ndiev maengx wuov, aengx maaih deix ndiev maengx. Nyuoqc jorm haic ih hnoi naaiv. Naaiv nor naaiv laeh naaiv. Mv deix naaiv yiem go nyei. A'hmai ninh mbuo gorngv daaih Ih hnoi yietc muonz nor wuov deix mienh muoz wuov, wuov deix buo dauh naaiv oc, buo dauh m'jangc dorn naaiv, mbuo zungv ziux fangx. Yie naaic duqv nyei, daaih yie ziux deix fangx daaih. Ninh mbuo hnangv nor nyanc hitv naaiv. Nyanc aqv, yie daaih nyanc. Naaiv ninh mbuo hnangv nor zouv. Jaax yie ziux wuov, ninh mbuo an ziangx wuov, ninh mbuo zouv hnangv nor zouv naaiv. Aqc deix mv baac mbuo nyanc jorm gauh kuv deix. Naaiv zungv jiu-baang mienh muoz doic naaiv. Zanc jiez gorn nyanc aqv, jaax yie mbuo daux gaux yie mv ziux. Jaax ninh mbuo heuc yie daux gaux mingh yie mv ziux duqv daaih bun mbuo mangc. Nzunc hnoi ninh mbuo mbenc jiez gorn zouv aqv. Caux meih gorngv joux waac gaax. Naaiv zinh koux. Jaax ninh mbuo naaic yie, yie gorngv cuotv wuov. Ninh mbuo i hmuangv naaiv. Nyanc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. I hmuangv naaiv. Mv dauh se yie mbuo zinh koux, ih ndorm naaiv aengx zoux zouv-bieiv, zouv lai, gatv lai hnangv lorqc, mv zouv mv hitv ninh mbuo cingx zouv. Mv hitv cingx zouv daaih nyanc. Deix mienh lunx nzengc, maaih dauh gox hnangv. Mv dauh yaac fih hnangv nyei zouv lai hnaangx, mbenc kouv gorx, ninh gorngv jaiv mun nzengc. Ziux forx ceng nor daaih bun mbuo mangc deix. Don mv gaux naaiv. Deix naaiv i dauh ga'sic oc. Baaux nzung nyei mienh buo dauh. Zuqc yiem naaiv nzengc, dongh ih zanc souv jienv dauh zungv haih baaux nzung. Ih zanc mbuo haaix dauh tov nzung nor, kuv tov deix i buo dauh naaiv oc. Buatc ninh mbuo nyei Facebook nor, buatc ninh mbuo Facebook nor, mbuo caux ninh mbuo zoux jienv doic, heuc ninh mbuo baaux nzung bun mbuo muangx. Yie mv haih baaux, baaux daaih mv benx muangx wuov. Ziex zung dieh zung aqc deix bun mbuo oc. Mbuo maaih maanc zouv maaih nyanc kuv nyei. Zouv jorm daaih. Zouv jorm nyanc gauh kuv mv baac aqc duqv deix bun mbuo ih hnyangx maaih maanc nyanc oc. Naaiv Yesu cuotv seix nyei zipv nor, zouv lauh deix mv baac nduov nyanc lauh deix. Maaih maanc nyanc seix deix mueiz ninh cingx kuv. Mbuo gunv nyanc, mbuo gunv nyanc. Mbuo haih zouv nor, bun yie dauh sieqv naaiv ninh haih zouv nyei. Mbuo naaiv bun mbuo mienh muoz mangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo nyei jiu-baang. Yie mbuo nyei jiu-baang se duqv gapv zunv hnangv nor nyanc hnaangx nyei, jangx zuqc mbuo Meiv Guoqv jiu-baang gengh haiz jangx gau meih mbuo. Ih hnyangx naaiv norm baengc camv haic. Wuonh baengc daaih bun mbuo mv duqv gapv zunv hnangv yie mbuo nor, douc mbuo nyei Yesu cuotv seix nyei zipv. Zanc naaiv yie mbuo naaiv Da'liuh Huing naaiv mienh camv nyei oc. Yie mbuo nyei jiu-baang se maaih 200 lengh deix. Mv baac yie mbuo aengx cingv duqv i ziex dauh nduov wuov mv sienx nyei mienh yiem maengx naaiv, caux jienv yiem maengx baac zoqc nyei lorqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mienh muoz dauh dauh.